til að breyta prófílnum sínum í Zoom, þá fer maður hérna undir settings og það er mjög mikilvægt að fara allan einu sinni í gegnum þessar stillingar, allan í fyrsta skiptið maður fer inn. Og maður getur annarkvæmt farið beint í Vavra og loggað sig inn sérst, á vefsíðu Zoom. Ég hefði raunar líka geta farið þessa leið, farið bara hér og skrifað zoom.us og loggað minn hér. Eða, eins og segi, farið í settings í forritinu hér og valið advanced features. Og hérna velji Edit My Profile. Og þá opnast Vafri. Ég er lokkuð inn í Váram, þess vegna byrtist ég strax, en í fyrst skipti sem ferið inn að þá auðvitað fáið upp login glugga, skráningaglugga þar sem að þið skráið inn þetta netfangið sem að þið erum aðgangin á hjá Zoom og setja inn lykilorðið ykkar. Og hérna sást, er ég með svolítið mikilvægar upplýsingar. Það sem eru þetta skipta mestu máli er þetta Personal Meeting ID og þetta Personal Link. Og hérna sér maður að hérna mæli ég með því, fari hérna bara í Edit og ég mæli með því og upplýsingatækni Svið Háskóla Íslands líka mæli með því að þið noti vinnusímanúmer ykkar. Þannig að þau ykkar sem að eru með vinnusíma hjá háskólanum að þið setja hann inn. Það er þess að númerið á Íslandi og svo 525 og svo það númer sem þið eru með. Því þá er líka svo auðvelt að munita og þetta er akkurat sami staðafjöldi þannig að þetta er mjög snöðt. Og þá er slóðin þessi hérna, það er hérna nóg, ég sé hérna EU01 web, en það er hérna nóg að skrifa zoom.us, _j og svo símanúmerið. Þannig að það er þá númerið að þetta er svo vefslóð sem ég geti sett, en svo mæli ég líka með því að fara að gera það hérna. Hérna er Personal Link. Og hérna getið þið svo valið Customize og þá getið þið raunar sett hvaða vefsló sem er hér. Og ég er aldrei með þetta EU01 web. Ég set bara zoom.ru, skástrík og svo mæ og sippa. Og það er svo vefsló. Úps, ég ætla ekki að fara að plúra minni eigin vefsló. En ég ætla bara að setja cancel á mig. Og þetta er svo sló sem að ég sendi bara á mína nemendur. Og ég er alltaf með sömu vefslóðina sem er mjög, mjög þægilegt. Og hérna kemur auðvitað það með það e-mail sem að ég nota til að skrá mig inn og ég geti þetta breytt í. Og hérna er ég með mynda mér og ég mæli nú með því kannski að vera með aðeins meira lýsandi mynd en ég er með núna. Ég er bara með mynd af augunum á mér. Þannig að ég fer hérna í upload og næ í mynd. Uppstáðarhaldarski minn. Hérna er ein sem að andlit á mig sér svo ég þekkist. Og að sjá hvort hún dugar. Já, hún dugar. Þannig að þá bara dreg ég til hérna þennan. Þetta stækkan. Já. Það er svo stækkan. Þannig að, já. Þannig að þá er ég komið mynd sem að allavega fólk sem að sér myndina mér hann inni ber kennsla mig væntanlega, þannig að það er gott að hafa lýsandi mynd. Og hérna er svona bara þá möguleika sem maður hefur verið með að ég með, að því ég er með HÍ-ganginn, þá er ég með það sem heitir Licensed. Og þetta er svona hvernig maður vill að stillingar birtist, hvað format og tíminn, við erum þetta með að við Reykjavík, að hérna er mánuðu, dagur og ár. Ef ég vil breyta hvernig þetta birtist þá hérna, Reykjavík. Þannig að setja þá stillingu á. Og svo hvernig maður vill að dagsetningarna birtist. Ég vil hafa dagur, mánuður, ár og ég vil nota 24 klukkustundir. Þannig að það sýnir mér þá tíma. Þannig að breyti þessu. Við þetta erum með enskuna væntanlega flestir á. Við erum með íslenskan ekki til í þessu. Og
Hérna er svolítið gott að segja, bjóða all og svo sagt að leifa Zoom að tengjast í viðburði í dagatalnum hans. Og hérna er hvort maður leifir hann til að synga við ykkur og kontakta. Ég er ekki að prófa eitthvað. Leifa forritinu að gera það. Ok, þetta er kannski að nota. Sjá hvort hann takkir þetta. Og þetta er auðvitað bara lykilorðið til að komast inn og út, ég er ekkert að breyta því. Og þá er ég bara allavega bara nokkuð sátt við þennan prófíl sem ég kom með. Ég er komin með svona persónulegt meeting ID sem er notað ef ég ætla að koma inn á fundi gegnum forritið eins og sjá þinn ef ég smelli hérna á join. Þá get ég sett hérna Enter Meeting ID eða Personal Link Name. Þannig að fólk getur valið það hér. Og síðan er ég komið með persónulegan vefslóð sem að ég get sendt á fólk, annarkvort sendi ég þá þetta eða þetta. Þetta er auðvitað mjög þægilegt fyrir fólk að muna þetta. Og ég er búin að laga dagsetningarnar og annað slíkt.